Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, komemorasaun 30 de agostu nu'udar eventu ne'ebé importante, hodi hanoin hikas erói sira-nia luta durante tinan 24, hodi lori Timor-Leste hetan ukun rasik an. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi nia mensajen 30 de agostu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, sábadu ne'e hateten, komemorasaun 30 de agostu, timoroan hanoin fali erói sira-nia luta no sakrifísiu durante tinan 24, hodi lori Timor-Leste hetan ukun rasik an. Atu to'o iha 30 de agostu 1999, dalan ne'e naruk, naruk tebetebes, tinan 24. Iha dalan ne'e, hanesan Kalváriu, ema rihun ba rihun mate. Balun mate iha kombate ho sira-nia barani, tuir orientasaun mai husi lideransa superiór luta, ho povu nia kbiit, la hakiduk iha forsa ne'ebé boot liu, ho aviaun, ho ró-ahi, elikópteru, bombas. Rihun ba rihun fó sira-nia vida luta ho eroízmu. Rihun ba rihun mate, sira ne'ebé inosente. Mate tanba bombardeamentu, mate tanba hamlaha, hamlaha ne'ebé provokadu mai husi funu. Rihun ba rihun konsideradu dezaparesidu. Rihun ba rihun hetan tortura oioin. Ita hanoin ba sira hotu-hotu ne'ebé fó sira-nia vida, terus, hetan tortura fíziku, psikolójiku, emosionál, lakon família, lakon buat hotu-hotu. Ita hanoin ba vítima sira União Democrática Timorense, vítima sira APODETI, ba vítima hotu-hotu. Oras ne'e, tinan 25 liu tiha, ita labele hanoin nafatin ba sira ne'ebé kontribui ka la kontribui ba luta, sira ne'ebé mate tanba sá. Ita onra i glória ba kombatente sira. Maibé ita mós hanoin ba sira ne'ebé lubuk ida mate inosente. Ema barak iha APODETI ne'ebé mate, mate inosente. Sira nunka kaer kilat, sira hetan fuzilamentu. UDT lubuk ida mós fó sira-nia vida. I timoroan lubuk ida ke la halo parte partidu sira ne'ebé uluk iha. I ita-nia kamarada barak rasik iha Fretilin nia leet. Lubuk ida mate iha Fretilin nia liman rasik. Tanba sira konsideradu traidór. Tanba la kumu liman, la uza liafuan kamarada. Buat sira-ne'e hotu, ita tenke tau ba kotuk. Ita labele hanoin nafatin ba pró-autonomia, pró-integrasi. Tinan 30 liu tiha, to'o ona para ita taka kompletamente istória ida-ne'e ke triste tebetebes iha parte balu. Istória ne'ebé glorioza, di'ak tebetebes, i hatudu timoroan sira-nia aten-barani, patriotizmu. Ita hatudu nafatin ita-nia respeitu ba maun-boot Xanana Gusmão. Iha ne'e ha'u la ko'alia kona-ba prezidente CNRT i atuál primeiru-ministru. Ha'u ko'alia kona-ba ema ne'ebé reorganiza FALINTIL, reorganiza FRETILIN, reorganiza luta klandestina i luta polítika diplomátika. Prezidente Repúblika hateten, nafatin hatudu respeitu ba líder karizmátiku Xanana Gusmão, tanba nia mak reorganiza FALINTIL, reorganiza FRETILIN, reorganiza klandestina, luta polítika diplomátika, hodi dada ema ho nia matenek, to'o hetan aktu referendu, iha loron 30 fulan Agostu, tinan 1999, istória ida bonita, istória ida romántiku, estra korajen istória Timor-Leste nian. Emerenciana Pinto, STL News.